Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar? Hari ini kita lagi mau memantau sarang burung cabak, yaitu burung unik, di mana burung ini bersarang langsung di atas tanah teman-teman. Jadi telurnya itu diletakkan begitu saja di atas tanah tanpa ada ranting atau semacamnya. Jadi sarangnya itu tepat di belakang saya ini. Kita akan rekam secara diam-diam, semoga bisa berjumpa dengan induknya teman-teman. Oke, tetap ikuti terus di channel kami. Burung cabak yang kami temui ini merupakan jenis cabak kota teman-teman, atau dalam bahasa ilmiah disebut Caprimulgus afinis. Disebut cabak kota karena merupakan jenis cabak yang paling sering didapati di perkotaan. Burung cabak jenis ini berukuran agak kecil, panjang tubuhnya dari paruh ke ekor sekitar 22 cm. Warna burung cabak ini coklat dan sangat pintar berkamuflase dengan lingkungan sekitarnya. Burung ini mulai beraktivitas ketika mulai memasuki malam, terbang berputar-putar pada senja dan dini hari, sambil mengeluarkan suara tinggi berulang-ulang secara teratur. Pada siang hari, burung ini diam berbaring di atas tanah atau pada atap gedung yang rata di perkotaan. Oke teman-teman, jadi sekarang ini saya berada di sarang burung cabak. Ternyata itu dia sudah menetas teman-teman. Anaknya ada 2. Ini. Penyebaran burung cabak ini menyebar luas di Asia Selatan dan Tenggara. Di Kalimantan, burung ini sebagai penghuni tetap di dataran rendah, pada tempat yang kering dan terbuka, di dekat pantai, termasuk pula di kota besar. Tadi saya sempat merekam induknya, tapi dia terbang. Jadi saya langsung melihat ke sarangnya ini. Ternyata sudah menetas teman-teman. Jadi anaknya itu ada 2. Ini diperkirakan usianya baru 4 hari. Jadi sarang burung cabak ini bersarang di atas tanah langsung, tanpa ada ranting atau sejenisnya. Jadi telurnya itu di saat dia bertelur, dia langsung diletakkan di atas tanah begitu aja teman-teman. Jadi unik gitu teman-teman. Burung cabak ini merupakan burung nokturnal, yaitu burung yang beraktivitas pada malam hari teman-teman. Di Indonesia sendiri hanya ada 2 suku burung yang beraktivitas malam hari dan pemakan serangga teman-teman.
Oke teman-teman, hari ini saya mau memantau lagi anak burung cabak yang kemarin sudah kita pantau. Tadi pagi ini, dari jam 6 sampai jam 1 siang, di kota saya itu lagi hujan deras. Jadi pada saat sore ini, saya datang ke lokasi sarang burung cabak tersebut untuk memantau, untuk memastikan bagaimana keadaannya ketika hujan teman-teman. Dan alhamdulillah, anak burung cabak itu ternyata dipindah oleh induknya di bawah semak-semak pakis teman-teman. Teman-teman, waktu kita pantau anak burung cabak tersebut, sebelumnya itu berada di atas tanah yang berbatu ini teman-teman. Jadi dia itu berada di atas ini. Anaknya masih kecil. Dan sekarang anaknya itu dipindahi teman-teman. Karena tadi pagi dari jam 6 sampai jam 1 siang itu di tempat saya ini hujannya sangat deras teman-teman. Bisa jadi induknya memindahkan anaknya pada saat malam. Karena pada saya saat cek ini, anaknya itu ternyata dipindahin di sekitaran semak-semak pakis di lokasi sarang sebelumnya. Oke, kita akan menuju ke sarang yang dipindahi teman-teman. Ini teman-teman. Jadi ini sarang yang telah dipindahinya. Jadi tanpa ada ranting atau semacamnya, hanya diletakkan di atas tanah ini. Ini anaknya teman-teman. Jadi ini teman-teman, sarang yang telah dipindahi lagi. Anaknya diletakkan hanya begitu saja di atas tanah, di bawah pohon ini, di bawah semak-semak pohon pakis. Jadi ini merupakan lokasi aman bagi anak burung cabak ini dari terpaan hujan dan panas matahari. Jadi selama saya pantau anaknya ini, saya tidak memegang langsung, tapi saya hanya merekam. Entah kenapa induk burung cabak ini memindahkan anaknya, apakah karena saya ketahui oleh induknya, atau karena faktor cuaca teman-teman. Karena memang pada saat ini, tadi pagi itu hujannya sangat deras. Nah, di sana itu teman-teman lokasi sarang sebelumnya. Oke teman-teman, demikianlah hasil pantauan kita terhadap anak burung cabak ini. Semoga anak burung cabak ini tetap tumbuh sehat dan bisa berkembang biak di alamnya. Sekian dan terima kasih. Salam lestari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.